subscribe and like and comment. This is channel Autumn of Tracks. Agora daudaun ita atu oinsá hasai tensioner husi friction foun, hanesan ne'e. Hanesan ne'e. Sei atu troka tensioner ou estikadór ba friction foun LRC klase. Oke, langsung kontinua, ita atu, antes ita hasai, ita presiza ekipamentus ou alat ne'ebé mak ita uza para hasai tensioner ne'e. Oke. Oke. Alat sira mak hanesan ne'e, ha'u uza alkate. Ha'u uza alkate 412, ha'u uza lakon tiha. I xave delapan, i ya ne'e, para hasai tensioner. Oke, ita kontinua langsung hasai tensioner ba friction foun Movistar ou hanesan de'it. Oke, kontinua. Primeiru, tensiona fatin mak ne'e. Fatin mak ne'e. Ita hasai uluk ida-ne'e, ne'e, presa ki'ik. Ne'e, ita hasai tiha, rai didi'ak. Depois ita hasai tiha tali kopling ne'e. Ita hasai, ne'e xave 12, mas ha'u xave 12 la iha tiha ona, ne'e ha'u uza alkate tiha, ne'e de'it. Agora ita lori alat ida-ne'e ba 12 ida-ne'e. 12 ba liman loos to'o hotu, to'o aperta didi'ak mak ita sai ida xave ida-ne'e, oke? Oke. Ita ida-ne'e 12 ba, 12 hanesan ne'e. Hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, 12 to'o metin, dan xave metin. Depois mak ita sai ida-ne'e, rua ne'e. Depois tinggal hasai de'it ona. Oke. Oke. Ne'e ita sai tiha ona. Sai tiha ona. Rai didi'ak. Tensioner ne'e. Ohin hanesan ne'e to. Ita 12 para ida-ne'e metin tiha. Labele. Hanesan naruk tiha. Lae. Xave metin tiha mak ita sai. Ita labele hasai hanesan ne'e. Ne'e orsida iha freelance ruma. Oke. Mak ne'e de'it. Hanesan ne'e. Tensioner mak ne'e. Oke, tensioner mak ne'e. Obrigadu ba tempu no obrigadu ba nonton ha'u-nia vídeo ne'e. Bele keta haluha subscribe and like. Tanba subscribe, like, tanba aban-bainrua ha'u sei fó sai vídeo foun, ou mak prepara hetan vídeo foun ne'ebé mak.